aujourd'hui, je vais vous faire le Draw My Life de l'acteur et réalisateur Clint Eastwood. Fier de ses aïeux américains, commerçant et mineur, Clint voit le jour en 1930 à San Francisco et on est en pleine Grande Dépression. Clint recevra le prénom de son papa, Clinton, en version junior. Clint est déjà célèbre, même bébé, car il pèse plus de 5 kilos à la naissance. Et il va encore grandir jusqu'à atteindre 1m93. Il passera son enfance dans un trou perdu près de Oakland, plein de trous du cul comme on dit là-bas, expression imagée que l'acteur aimera placer dans la plupart de ses films. Les années 30 sont une époque merdique, comme il dit, et déménagera souvent. Mais un bon souvenir restera celui d'avoir appris à monter à cheval chez sa grand-mère. Il déteste l'école et deviendra un élève rebelle. Après une formation de maître nageur, il fera son service militaire pendant la guerre de Corée. Il enseigne la natation aux GIs à Fort Ord et n'ira pas faire la guerre sur le terrain. Et c'est dans cette base militaire qu'il aura son premier contact avec les studios Universal Pictures. Et c'est bien pour son physique de grand, beau et mince garçon qui passe les castings, d'où ses nombreuses conquêtes féminines aussi. Il ne pourra prétendre que pour des rôles de série B, et puis finit par décrocher un premier rôle dans une série télé, Rawhide, où il incarne un vacher dans l'Amérique de l'Ouest. Le rôle de cow-boy lui va comme un gant. Et c'est Sergio Leone, le réalisateur de Western Spaghetti, qui va le remarquer et qui l'embauche à la place de James Coburn ou de Charles Bronson, car Clint demande un cachet moins élevé. Il va incarner son premier grand rôle, l'homme sans nom, mais son agent dira que ce choix sera mal passé pour sa carrière. Mais le succès est quand même au rendez-vous. Non, pour une poignée de dollars, suivi de pour quelques dollars de plus, suivi du célèbre, le bon, la brute et le truand, où il sera le bon. Il excelle dans un jeu de pure présence qui supporte de longs silences, où le monde est divisé en deux catégories, ceux qui tiennent le flingue et ceux qui tiennent la pelle. Le jeu d'acteur de Clint est défini par Sergio Leone comme une léthargie dynamique. Et toujours avec le même poncho qu'il n'a jamais lavé, sinon il partira en lambeaux. Puis vient la série phare de l'acteur dans son rôle de Harry Callahan, Dirty Harry, où il réussit son casting car il sait manier un pistolet. Ce qui n'est pas le cas de Robert Mitchum ni de Steve McQueen. Et quel flingue, son 44 manœuvres va d'ailleurs tenir le second rôle de la série de films. Tourné dans sa ville natale, où même lui ne sait plus s'il a tiré 5 ou 6 coups. Saga dans laquelle Smith, Wesson et Harry Callahan proposent une justice expéditive. Des tonnes de tôles froissées dans une ville peuplée de trous du cul, ou une bonne journée avec un gangster mort. Anti-héros, redresseur de tort, avec sa propre justice à 6 coups. Et il emmerde tout le monde, les gonzesses, les nègres, les juifs, les pédés, les métèques. Et le système judiciaire merdique. Après tout ça, on lui a bien proposé d'autres rôles comme celui de Superman ou bien 007, mais Clint Eastwood refuse, c'est vraiment pas son genre. Dans Clint, il préfère plutôt commencer une carrière de réalisateur en plus d'être acteur de ses films, sous le nom de la compagnie Malpasso. Il interprétera un cow-boy à la gâchette sensible dans Impitoyable, un photographe amoureux des ponts et des mères au foyer délaissés sur la route de Madison, un retraité qui obtient son billet pour l'espace dans Space Cowboy, un entraîneur de boxe dans $1 Million Baby, un espion et pilote d'avion furtif soviétique, un vétéran de guerre irascible quand on marche sur sa pelouse dans Gran Torino, et un autre horticulteur octogénaire et passeur de drogue dans La Mule. Et toujours, des tournages avec le mot action banni et en une seule prise. Ça stresse pas les chevaux et on gaspille pas le temps. Voilà, c'est fini pour la petite histoire de Clint Eastwood, grand homme qui aura bien gravé son style dans l'histoire du cinéma.